Хилла, даккхий хилла вай. 50 шо кхаьчна хилла волуш волу стаг къанвелла стаг ву, воккха стаг ву, вай дӀабахана хӀинца а вайн дагабаза дукха хан йоцуш вай дӀабахана хилла болуш болу вай баккхий нах тхуна, церан оьццул хенаш хилла а яц. 60 шераш а ца хилла церан. Уьш мел баккхий хетара вайна. ХӀунда хетара? Шайн духарций, шайн яххьашций, шайн къамелаций а уьш а хила ма-безза хилла дела хетара. А тахана хӀинца дӀа хьажа, ша верг маж еш ву. ЦӀарххара хӀунда йошу Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат хӀунда дитина? Дуккха Ӏеламнаха и дӀаяшар хьарам ду бохуш хилча, а хӀун дина сан вала и дӀаяьккхина? Вай дайша ца лелийна и маж, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха дӀабаханчу церан суьрташка хьовсий, ша верриг йоккха йоккха маж вашина бу. ДӀа костюм кхачош хир бу, цхьа а форма йоьхна а хир вац хьуна, цхьа а коьрта куй тиллина а хир вац хьуна. Суна цхьа а вай хӀугулуш долла. Хан дала лаьаш дац вай, дала лаьаш ма дацара вай.